Nitwa Rwibagiza amahage n'ishavuti bagirwa inkomoko ndigishite cyashibukiye mu mizi y'amabuye. Utabazi witabaza leta zima isoko y'inkomezi nkaba inkingi idacogora mu misi y'ibihe. Najabutse umwijima mu ijoro ryijigije ku mwinjiro w'ikibira bukeye data netirira ihindiro ry'urugagi mu magaza. Yankuba y'amateka izikubita akamurikira abanje mu rumuri nahawe na mujambera w'akarashi k'umuseko uhora ucanye. Utarindwa umuriro n'umuhenge n'iryashiga ry'umuco. Isoko y'ukuri n'ubutwaro. Nitwa Mugisha Frank imfura kwa Sebahizo umuhuza w'abayanga inyangamugayo Mosoro isoko y'iterambere ndangwa n'amoro nkangamane vyambere mucongo nacungwe n'incungu Yesu. Ndi wa musoro wanyuze indondo ndi kumwe na Ndori ntaha mitama ntambukana mitabo dutaha mu minembwe. Avuga gakondo dukomoraho umuco zirico kagira n'amasoko y'inzuzi zisumira mu misozi iseguye imirambi irambaraye ku marango arangurura mu mahanga ngo tuzotaha. Tuzazamuka munde turengo abiziba tumanuke kiziba tujabuke bijombo. Amariza y'ibihogwa vyagiye kuri gitavinyana zabira za nyina zivumera amatavuna imitozo muri Edeni y'abanyamurenge. Ni muri gakondo yahebuje mu bwiza bw'umwimerere aho abanyamahanga baza bahora bibaza yahanze ikatanaga kuko indege zazitura ntayoga n'imodoka zikagenda nta mihanda. Aho niho nasigiwe na basogokuruza bandaga ubuhimzi ngo nzabahumurizo mbasobanura isoko ibumbatiye isa n'isumbi y'amarasi dusobetse ngo tuzasusuruke dusimbe dusindagire tudasigana. Mwisingizo ro kudasigana dusundagiza n'abasaza dusurutswa n'ibisonga dusimbirije gusingira uramusingi twasigiwe. Vuga imurenga hambaye guhanga sinahanguka bari mu mahanga ni muhaguruke tutatarame kwitara dufite amatara n'amatabaza atamizara n'imanza aho ni muri za mirimiza buyukuri. Kubakurikiye amateka amatama ntazabura nk'amata ngo batataye itongo bagira intonganyo. Reka mvuga imurenga hirenge aho ni mu mizinga muri zanziga hatama inzimizi n'inzika. Tuzataha muri ya micamu y'urucaci zira amacakubira aho ni muco hagati. Tuzatibuka kuri mishasho muri ya mashu y'amashashi y'amashara hataba amashashi nk'ay'umushasha. Amen. Ndageze Rwibuka ngoma ngombwa mu mfura ngomba guhirindatirwa abahizi z'amabera ngana ingoma zandaje mu ndara ndabuze indaro zikandaza mu marango ndora mu nzu. Zirimo ruganzu ubworo mbonanye ubwari ubwami n'ubwanje na nyiri Rwanda n'urwenda Rwanda ganje nindakazi tibagirwa indagano ngo nindame yigishije Ndori kugira ikina. Iyo ni ibambe ry'umuvuza ngoma riza rihinda rihaye guhiga ingingo abatagira ingira bagatema ngiga. Garuka yaraginge yinge nizi neza twagiranye na mporana. Ngwino rwarama rw'ibiganza ne babujije bigabe kugira ingingo. Iyo niyo bavyaye impumagiza itima ingangura ishaka urugwiza ndajijeho urugwiro. Nimenyekana ryasesekaye ku musasa ritabara ibitamba mbuga vyari bimaze kugondamirwa. Yanga ko naje mutabazi nzaserukana umugayo.